Hello friends, welcome back to my channel once again. This is Jings Pucham, Naga Mountain Boy. Aji la video toh bishi bhal aru bishi interesting ekta hobole ase. Kila hoishe koile toh, etia moi la sati muchun yate kheti te ghumabole ahina ase. Etia around 5:30 ase, sam hoi jaise. Enia bosti kheti te aha khan bi sob ghurai jaise. Etia muchun jungle te kheti te yate ahikena ase. Aji rati toh muchun nodi te birabo, crab, gekra khan dhuribo aro mas khan dhuribo. Enia etu kheti ase, kheti la osor te ase nala nai. आप कहाँ थे ज्ञानी बाबा? Kheti la osor te river ekta ase, yate muchun jai kena ena birai na dikhabo. Etu khan sob kheti view ase. Etu video bishi bhal hobole ase de, sai thakibi. Kheti man, kheti. अभी मजा आएगा ना। Kheti man, kheti. Etu kheti te sob ase, mokai, mircha, ginger, tomato, aro dhan, kuchu, aro beans, pumpkin, cucumber, sob ase. Aro etu khan ekdum fresh ase de. Etu kheti vitamin A to Z ase etu kheti toh. ऐसा लगा मेरा मजाक? Aro view bi bishi organic ase. Moikhan ena jai kena ase, birai ase. Etu khan sob toh he kheti toh bishi bhal ase. Ena ase toh. Moikhan kheti te jai na ena bohi. Etu ke koi village life. Ekdum bhal, ekdum interesting ekta ase. Jungle te. Kheti la view khan toh ena ase de. Etu kheti ghor ase. Aro etu khan sob toh moikhan la kheti ase. Aji main yate aha toh hoishe koile toh jungle la kheti la hawa khabo ena ase. Ekdum fresh, fresh. Etu kheti la hawa toh vitamin A to Z thakibo de. प्यारी समझ गई। Aro ekdum organic ase. Wow, very dangerous. Dhan olai ase de etia toh. Dhan olai ase. Etia sam hoi jaise, rati hoi jaise. Silent ase etia. Kheti ghor dikhai dibo de. Etu ase, aji rati muchun ghumabo la kheti ghor tu na. Bhat paka ase de. Bhat paka ase na? Hoi, hoi, hoi. Hoi. Aji rati muchun khabole bhat paka ase. Sati muchun ase. Bhat pakai rakhi na fishing jabo. Etu pakai rakhibo. Etia bhat khan paka piche te muchun mas dhuribole jabole ase. Enika ase kheti ghor. Ena ase. Friends khan, etia sati muchun nodi jai ase. Kekra dhuribo, mas dhuribo. Nodi jai ase de. Nodi jai na log kuribo de. Rati hoise etia, torch light mari na jabole ase. Kheti ghor ase etu, bon kuri dibo. Torch light bi dhuri na ase, Chinese map. कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं ये? Rasta te ase etia muchun. Etu par kuri na nodi bukchibo. Grasshopper khan bi ghumai ase. Olop time pungcha nai. August, September ena te dhuribo. Aji rati toh ki ki pabo nishina ase o? Ai, kekra bi pabo, mas bi pabo. Mas aru kekra khan na? Hoi, hoi. Hoi. Rati ase, khali olop time napabo, jal bukhi na ase, yate. Oh, jal phelai na dhuribo. Manu bishi thakile napabo pare. Hoi. Yate manu komti thakile pabo pare. Aro pabo. Aro luck opor te ase to. Oito. Na? Nijor laga kismat opor te ase. Moi duijun etia nodi punchise. Etu khan toh sob pani ase. Moi duijun jal philai ase etia. Jal philai ase. Opor phale jai ase. Opor phale jai na jal philabo. Philaise. Etia pani giri ase, etu para video lobole naparibo. Mani lobo de, piche te log kuribo aro. Etu ase achar te tura mas toh. Dangor wala toh. खत्म। Bye bye, tata, good bye, गया। Etu pakai kena khabole ase etu toh. Ekdum organic ase de. Vitamin toh A to Z thakibo etu. Nice. 10 baji te pakka ase de. 10 baji te. Bishi mitha hobole ase. 10 baji hoise. Bhuk lagi ase hola. 10 baji? Hoi. Etu para kau kumjor. Bishi bhuk lagi ase. Nice. 10 baji par kuri na khabole ase moi jun etia. Kau takat pine. Moi duijun etia cook kuri ase. To boil khabole ase etu tu na. Etu ase mas toh pakai dise. Bishi taste hobole ase etu toh. Koi olop khai sabo. Chutu ekta. Wow, wow, wow. Ena ase aji toh. Etia bhat thik pra khai kena ghumai jabo etia toh. Ena ase. Good morning, my friends. Etia toh morning hoi jaise. Sun bi olai na ase. Moi etia kheti olop dikhai dibo apni khan ke de. Eni ase kheti khan toh. Etia toh moi morning la sun khai ase. Mircha ase etu khan toh. Bishi ase mircha. Tate moi jun etia toh pani te birai ase. Kiman duri ase? Kekra duri na ase na? Duri na? Oh, acha. Crab, kekra duri ase moi jun etia na. Dhurise na? Kekra dhurise. Ena dhuri toh moikhan. Acha, iman dhurise? Oi. Frog aro kekra dhurise na? Kekra bi dhuri na ase. Olop opor te uthai na. Etu ase na? Oi, etu ase. Acha, moi apuni ke hudibo na? Oi, oi, oi. Etu mas aro kekra toh pani te thaki toh. Hoi, hoi. Toh pani te thaki hoile bi bishi litra thaki, etu kile ho? Ama khan manu thak bi pani kinar te humai na thak bi kosor nukor na humai toh. जा पूछ क्या? Tai khan bi etu nishina kunba alsi manu, alsi khan hobo pare. Ena hobo na? Hoi toh. Pani te thaki ena bishi kala aro litra thaki toh. Manu bi pani kinar te thak bi alsi lagi toh na kosor kuribole. Hoi. Kunba manu nohole toh tai khan bi etu khan nishina kunba luk pa hobo pare. Oi, ena hobo de.